Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent, and this is Unité 17, leçon A. And in this lesson we'll see actually the verbs that will be constructed with que, les verbes avec que, and the question is, shall we put indicatif or subjonctif after? Okay, so it's the first part. It means that we've got two parts for these verbs. Okay, so let's start right now. Accepter que, and then you will put subjunctive after, and this is the meaning. Admettre que, indicatif. Affirmer que, indicatif. Aimer que, subjonctif. Ajouter que, indicatif. Annoncer que, indicatif. Apprendre que, indicatif. Approuver que, subjonctif. Assurer que, indicatif. Attendre que, subjonctif. Avertir que, indicatif. Avouer que, indicatif. Cacher que, indicatif. Comprendre que, indicatif. Confirmer que, indicatif. Consentir à ce que, subjonctif. Convaincre que, indicatif. Convenir que, indicatif. Craindre que, subjonctif. Croire que, indicatif. Décider que, indicatif. Déclarer que, indicatif. Découvrir que, indicatif. Déduire que, indicatif. Demander que, subjonctif. Déplorer que, subjonctif. Désirer que, subjonctif. Détester que, subjonctif. Dire que, indicatif. And that's it for this video. Then keep in mind that the next video will cover exactly the same topic, but the list of verbs will continue. I hope it was useful. Have a great day. Au revoir et à bientôt.
Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent, and this is Unité 17, Leçon B. And in this lesson we'll continue, so it's the second part of the videos regarding this, les verbes avec que, okay? Just to know that, well, if they should be followed by l'indicatif or then le subjonctif, okay? So it's the second part and then there will be another one right after, okay? So 3 videos covering the same topic, okay? So the list continues and we start right now. Douter que. Subjonctif. Dissimuler que. Indicatif. Écrire que. Indicatif. Empêcher que. Subjonctif. Enseigner que. Indicatif. Entendre dire que. Indicatif. Entendre que. Indicatif. Entendre que. Subjonctif. And you can see that, of course, it's the same verb, it's entendre que, but then clearly the meaning is different. So that's when you will know whether you should put indicatif or subjonctif after your verb. So according to the meaning. Okay? Espérer que, indicatif. Estimer que, indicatif. Être habitué à ce que, subjonctif. Éviter que, subjonctif. Exiger que, subjonctif. Expliquer que, indicatif. Garantir que, indicatif. Ignorer que, subjonctif. Imaginer que, indicatif. Indiquer que, indicatif. Informer que, indicatif. Interdire que, subjonctif. Jurer que, indicatif. Lire que, indicatif. Mériter que, subjonctif. Montrer que, indicatif. Nécessiter que, subjonctif. Noter que, indicatif. Observer que, indicatif. Obtenir que, subjonctif. Ordonner que, subjonctif. Oublier que, indicatif.
And that's it. So remember, the next video will cover the same topic, and we'll finish with this list, this long list of verbs, okay? And that's it. Have a great day. Bye-bye. Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. Apprenez le français avec Vincent. And this is Unité 17, leçon C. And in this video, we'll finish this long list of verbs that are constructed with que, and then we can see together if they use indicatif or if they are followed by indicatif or then subjunctif. Okay, so it's the third part. So remember that if you want to see the full list, then, well, the previous video and the one before are covering the same topic. Okay, so let's start now. S'irriter, que, subjonctif. S'opposer à ce que, subjonctif. Savoir que, indicatif. Se douter que, indicatif. Se féliciter que, subjonctif. Se ficher que, subjonctif. Se froisser que, subjonctif. Se méfier que, subjonctif. Se moquer que, subjonctif. Se plaindre que, indicatif. Se rappeler que, subjonctif. Se réjouir que, subjonctif. Se rendre compte que, indicatif. Se soucier que, subjonctif. Se souvenir que, indicatif. Sentir que, indicatif. Signaler que, indicatif. Souhaiter que, subjonctif. Souligner que, indicatif. Soutenir que, indicatif. Supposer que, indicatif. Tenir à ce que, subjonctif. Tolérer que, subjonctif. Trouver que, indicatif. Veiller à ce que, subjonctif. Voir que, indicatif. Vouloir que, subjonctif. And that's it. So the list is over now, okay? So I hope it was useful. Have a great day et à bientôt. Au revoir.